wa Kuoth i̱ ram ɛ kɛɛt ɛ kan ba duɔ̱c ɛn thɔl. Ɛ bi puɔ̱nydɛ bɛ yɛ bec mi wa päl la pal kɛ jɛ cɛ wee cuɔt. So ɛ jɛn dee la̱r yɛn ram mi ca käp ɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. It's not easy. Cɛ easy ɔ banɛ jɛ la̱r ni nɛ cuɔ käp ni lɔr cuɔ naŋ cuɔ wä thiec ni jɛ nɔ ŋa̱c ni jɛ. Ɛn wä gua̱a̱t tɛ thi̱n te di pa̱nyɔ. Cu jɛ lakin kɛ buɔ̱m Kuɔth kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ kä rut kä bikɛ gɔw. Kɛ ɣöö kɔn diaal ram ba käp ɛ kɔn jɛn cia kun nɛ kä Duŋdi̱t Media raan ci but kä yɛ mi ci ruac kä media kɛ ciö nuɔ̱ɔ̱rä kä ci ruac kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ wa ji̱ wä käp ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Jubɛ. Lap ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ɛmɛ wa ji̱ wä käp ɛ kɛn ba ji̱ päl canɛ kun nɛ dädi pany kɛ ɣöö run kɛnɛ muɔl ci rap dee ŋän bä wä Jubɛ kä ci lep bi kɔn kueŋni tëë kɔn. Ɛ lap wä ci gaak kɛ ja̱a̱ŋ Jubɛ. Kɛ ɣöö kɛn guɛc kɛ kɔn kɛnɛ kɛ kɛnɛ wä ni rɛydun nɛ yɛn guɛc ŋä ti. Ɛn ja̱a̱ŋ Jubɛ kɛnɛ gui̱n dee pany guɛc kɛ ŋä kɛn. Ɛ ŋa̱c kɛ thur nɛ kɔn kɔn diaal. Ɛ nɛy ti kɔn ruac nɛ kä media. So ŋa̱c kɛ thur nɛ kɔn. Cu rɔ bi mɛrɛ wa Jubɛ. Ɛ ta̱a̱ kɛ näärä, ɛ ta̱a̱ kɛ waydä kä Jubɛ. Ɛ ta̱a̱ kɛ malin, ta̱a̱ ciekdä ma, ta̱a̱ dämaar kä Jubɛ. Ba ji̱ wä yiɛn nɛ nhiamdä muɔɔr kä Jubɛ. Mi ci ca ruac kä media, ɛ ciɛ lar ɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti jiäk. Kä ciɛ lar ɛ nuɔɔrä, ɛ na̱k kɛ nuɔɔrä. Mi inäk nuɔɔrä ciɛ a ilat. Ɛ wä nuɔɔrä ca kɛ näk ja̱a̱ŋ. My brother kä my friend. Cia kun nɛnɛ kä mak ba ŋur mi ruac ni jɛn kä social media. Mɔn ca käpɔ. Duŋdi̱t Media mɔn ca wä käpɔ. Kä ca media nä kiɛn kɔn na thɛ Real Christopher. Ruac kɛ kä social media kä ca kɛ yiɛn kɛn. Ɛ lar kɛ wä wala yɛn thuk wala cɛ jiɛ ci thuk bay kä ca ran bä yiɛn kɛ ja̱ŋ. Nɛy ti nyin ŋuan kä ja̱a̱ŋ nath a kuac ni ruac kɛ ni ciaŋ kueth ka kuac cɛ kä kueth in ji̱ bar kɛ dhɛl diaal kä ka kuac ka yiɛn. A kuac jɛn raar a pay ruac jɛ ni kä media tɛn raar kä ka mär wä käp a ba yiɛn. An a yian kɛ ka nuɔrɛ mɔ bia ku ŋa̱c in wä mi ruac kä media. Ŋäc ni jɛ wä ji̱n a ji̱ ram kɛɛl mɔ a wä jiɛ kumɛ ja̱a̱nɛ cɛ ji̱ bi päl. So jiɛn dee lar yiɛn nɔnɔ tiɛn rɔɔdan. Kä ram in bi gɔany kä ram bi lär kä duɔɔr. A jɛn ja̱ŋ in te kui̱ mi a ja̱ŋ nuɔɔrä mi ŋäc thok nuɔɔrä a jɛn in bi gɔany. Ci bi gɔany ja̱ŋ in te gaar da̱ŋ bä kɛl te gaar kiɛn kɔ la ca kuɔth nhial. Bi ɛ nɛ nuɔɔr in cɛ kɛ ji̱ ɛn jɛn ɔ bi ji̱ wä gɔany ɔ. A jiɛn dee lar yɛn wianɛ mɔ. Ɛn wun nɛ ɛn te di rɛy lɔkä. Ɛn walɛ mɛ bɛ te ko̱r kɔn kueŋ ni ji̱ piny. Tiɛn rɛy lɔkä ruac ni a gan manɛ kɔn rɛy lɔkä. Thiec ni kɛ guɛl ni kɛ rɛy lɔkä ɛn thianä mɛ kɛ ɛn wäärä mɛ kɛ thiaŋ kɔn kä America mɛ kɛ ɛn wäärä mɛ bɛ te ko̱r kä mɛ ci ɛn wäärä mɛ run waŋ bɛ te ko̱r. So that's mean ja̱a̱ŋ ca rɔ prepare ɣöö a bikɛ wä kɛnɛ cɛ liŋ nan a tekɛ kä mɔtɔt. So guɛynɛ jɛ kɛnɛ wä ni exactly. Wa tekɛ thi̱n ɔ. Liɛp tekɛ guɛynɛ kɛ amäni gua bikɛ päl thi̱n ɔ. Ɛn ja̱a̱ŋ diɔ̱ɔ̱kiɛn kɛ rɛwdiɛn kɛ diɔ̱ɔ̱kiɛn bä nyɔk kɛ lɛr yɛ. Bia run pal piny bia rɔ mɔc galam ni yɛn gɔaar kä yɛn ɛ ri kɔn in maarä kä maarä kä guaarä kɔ bia ji̱ dhun bia jɛ pal piny mal mä di̱i̱t bukɛ di mal mä gɔaa man nyaŋ kuan bukɛ di mal mä di̱i̱t lɔŋ. Bia rɔ pal piny. Bia rɔ pal piny kä bia ji̱ dhun pal piny. Jubɛ tɛkɛ buɔth kɛl rɔnɔ kä ti kɔn in ca bi ruac thin lɔŋ Jubɛ tɛkɛ buɔth. Dollar ɛ wä nhial buɔth duɔ̱ɔ̱c ɛn a kɛn rɛ Jubɛ. So kɛl mi bia ŋa̱c inɔ buɔth duɔ̱ɔ̱c ɛn a kɛn rɛ Jubɛ ci dollar cɛ ka̱a̱c dɔɔr. Jɔrɔl dollar cɛ ka̱a̱c dɔɔr ɛ dɔnɔ ɛ kɛl. Kä ni ɣöö kuɛ rɔ̱dun pal piny bia jɛ ku liŋ kä ciarɛ jɛ video dan. Ciarɛ jɛ kɛ gaat manä kɔn, ciarɛ jɛ gɔaa kɛ gaat manä kɔn ɛn video dan. Ciarɛ kɛ ram mi ŋi̱ci kä ciarɛ kɛ mäthnä ku bia jɛ kä kɛ. Ciarɛ ŋa jɛ ni ci la weak but ci tham cɛ gɔaa ciarɛ ŋa cɛ la weak. Ca jɛ kä ŋä kɛn ca ŋä jɔ ciarɛ ŋa cɛ ciɛ kɛ ciarɛ ŋa wal. Ɛ la lɛl kɛ ciarɛ ŋa cɛ wä piny. Wanɛ thin UN cikɛ duɔl. Ci nɛy da̱ŋ rɛw cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä UN. Ci report ni da̱ŋ diɔ̱k kɛn diaal cikɛ wä. Nɛy da̱ŋ rɛw ci report diɛn cɛ wä kɛɛl kä UN. Report in gɔaa ci wä kä UN. Ɛn walɛ mi ruacɛ yemɛ cäŋ kä bärɔw. Kuɔth tha̱a̱ŋ la but kɛn in ruac kɛ jiɛ cäŋ kä bärɔw. Cɛ ruac wä run kɛ cäŋ kä bärɔw bä. Kä cɛ rɔ nyɔk ruac in te di pany kɛ cäŋ kä bärɔw. Ɛn walɛ cäŋ kä bärɔw kä pay bädäk. Kɛ ɣöö ni walɛ bi raan rɔ thiec dɛŋ ruacɛ cäŋ kä di̱i̱n inan. Ruac wa rɔ ni ruac kɛ cäŋ kä bärɔw kɛ pay bädäk kɛ run waŋ kä nɛy thiaŋ kä yɛ. Te di ruacɛ kɛ cäŋ kä bärɔw kɛ run waŋ kä Australia. Ɛn te di mɛ ɛ thiaŋ kä United States. Ruacɛ mi nan kɛ cäŋ däär kä United States. Cɛ rɔ nyɔk ruac in te di pany kɛ ɣöö biey ni walɛ bikɛ la go̱o̱l kɛ cɛ rɔ gɛr walɛ. Bia pälä kä bi̱i̱ nan in teŋä mi nan ɛ bi̱i̱ mi yel ɛn te di mɛ cɛ rɔ moc kɛ bi̱i̱ mi naŋ rɔ mɛ ciɛ mɛ dɛɛr. Ɛ jɛn cɛ kueŋ puɔ̱ny ɛn ta̱t imɛ. UN report da̱rä cikɛ wä kɛ report kɛl bä cɛ ruac. Mi cɔalɛ CSAM kɛnɛ kuäär nani käp UN kä Jubɛ. Ca cɔlɛ United Nation. Ca kɛ jiɔ biakɛ. Okay. Ba bi yɔrä kä ba rɛ bi rɛ nyɔk kuën kä ya. Wänɛ mɛ. Ca ŋu lɛl mi ci tuɔɔ jɛ nɛn kɛ gɔaa ni ɣöö duɔɔr bia jɛ ŋa̱c bɛ wä kɛ ciökɛ. Mi ci tuɔɔ UN ci CSAM kɛnɛ nɛy ti kɔn in cɔal ɛ kɛnɛ organization ti kɔn lät piny. Cikɛ wä ruac kä ɣöö nɛnɛ South Sudan cɛ rɔ lot kɛ election. South Sudan mi wi̱i̱ election mi wee wä tuɔɔk. Min bia ŋa̱c bi South Sudan bɛ yiëëth kärɔadɛ. Amalɛ mɛ cäŋ ca but lɛl kɛ jɛ intikabat. Thɔw na kɛ intikabat cɛ bi tekɛ 1 week kɛ intikabat. A kɛ na rɔ kiɛth dey kɛnɛ rɛ intikabat bä. Kɛ dɔŋ bi na rɔ kiɛth dey according to guey wi̱i̱ nɛɛnɛ South Sudan. A ruac yi kuäär UN käp South Sudan mi nan tekɛ UNMISS kɛnɛ NGO nɛ kɛ. Ca lar kɛn piny guic nɛ bɛ jɛ. Piny wä piny ɛmɛ tekɛ White Army mɛ a piny garɛ bɛ jɛ. Yɛn ji̱ wɛn ciaŋ ni jɛ South Sudan thilɛ election mi bi na wä thi̱n kä tëë nɔ. So ɛ kɛl ɛnɔ kä UN. Ca report kɛl nyɔk ɛ thop ɛ African Union. Cɛ lar nɛnɛ South Sudan ɛ riɛk kɛnɛ puɔ̱nydɛ kɛnɛ Gat Macar. Bi rɛw ti bikɛ tuɔɔk. Gɔ̱ri kɛ piny walɛ mɛ rɛw ti bä lari. Gɔ̱ri kɛ piny kä moyɛ kɛ tham, moyɛ kɛ tham kä gɔ̱ri kɛ piny. Kä ɛ käp kɛ kɛ wi̱cu. Maar kä dämaar kä nyimaar käp kɛ kɛ wi̱cu kä gɔ̱ri kɛ piny kä käp kɛ kɛ lɔc rɛw ti. Mark my word, rɛw ti. Bia kɛ liŋ kɛ tëë Kuɔth, bia kɛ liŋ rɛw ti. Kɛl ca lar nɛnɛ yɛ kɛn C5 bä ni UN, amanɛ African Union. Ca lar kɛn South Sudan Kiir kɛnɛ riɛk bikɛ loc malɛ diɛn idan ëë ca thany. Ba moc nɛ kɛ kɛ guam tɔt mi bikɛ lɛt kɛɛl. Kä bikɛ jiɛn bikɛ wä kɛ African Union kɛɛl, ca kɛ cɔl kɛɛl ɣöö dee kɛ wä kɛ African Union, dee kɛ wä duɔl kɛ C5. Ɛnɔnɔ ŋut ɛ ka̱n loc yɛ Kiir bɛ lar duɔ̱ɔ̱p inan ka̱n loc ni jɛ Kiir. Ɛn C5 cɛ lar ɛ South Sudan ɛ wä ti bikɛ tuɔɔk. Kɛl in cɛ lar yɛ kä ɣöö nɛnɛ garɛ mi cikɛ loc mal, garɛ bikɛ loc malɛ. Ɛ kɛl kä ti kɔn in ba lat ɛ C5 kä ba lat ɛ African Union, kä bi UN bɛ mat thi̱n, kä bi United States bɛ mat thi̱n, kä bi Troika nyam a ŋuk kɛn diaal ca mat ɛ kɛn ɣöö bi na loc ni malɛ 2018 nhɔk jɛ. Ɛn ja̱ŋ kɛɛl lɔw jɛ kɛnɛ nuɔɔr bikɛ loc ni kä mal 2018. Ɛ kɛɛl ɛnɔnɔ. Rɛwdɛ min dee diɛn ca wee mɛ wee jɛ wä lo̱ŋ Kiir. Kɛnɛ Makuei Lueth, kɛ Kuɔl Manyaŋ, kɛ Kuɔl Makuei, kɛ Kuɔl Majök, kɛ Kuɔl Marial, kɛ Kuɔl Maŋu, ɛn Kuɔl ɛ kiɛn diaal. Ɛ kɛn man ɛn Thalpa dee kiɛn ɛ Thalpa Kiir ɛ Thalpa Mathok ɛ Thalpa Kuɔl ɛ Thalpa Maŋuin ɛ Thalpa Majök ɛ Thalpa Makuac. Kɛn diaal ɛn Thalpa nɛ kiɛn diaal. Mɛ wa wä lo̱o̱k kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. A bi na loc malä. Ca wee South Sudan ba bɛɛr ɛ kam piny kä UN, cɛ bi tekɛ bɛɛr kä UN. Ba bɛɛr ɛ woc kä United Nation. Ba bɛɛr ɛ kam piny bɛ thil representative kä bɛ thil ɣöö takɔ kä UN kä bɛ thil report na. Kä bɛ thil luɔk kä UN bɛ cuɔ̱ŋ kä thilɛ ɣöö yɛl mä ba kɔa. Kä thilɛ donation mä ba lɛl kä thil ɣöö yɛl mä ba kɔa ba kä gääm ɣöö yɛl. Bi lät ni pi̱w yiër kä rɔ̱diɛn kɛ pi̱w yiër wä kɛ Egypt. Mä tëë gua̱a̱th dee gääk ni kɛ pi̱w bä dee kä gääk ɛ UN. Bat kɛ kui̱ kä ɣöö ca pi̱w bi luäŋ kɛ ga̱a̱k kɛ ɣöö Egypt mäth ɛ thi̱n. Ba kɛ päl ɛn pi̱w bikɛ jal. Ɛn in bi jal kä rɔaadɛ bɛ la nɛ pi̱w. Kɛnɛ ley dɔaarɛ kɛn in bi jal free. Kä South Sudan dɔɔr diɛn ɛ kɛɛliw. Banɛ wä rɔ bi ji̱th kam ŋɔn diaal. Banɛ wä piɛth ni kä Uganda kɔn diaal mi go̱nɛ piɛth kä Uganda kɛ go̱nɛ piɛth bucnä. Banɛ wä piɛth ni ro̱l bucnä kɛnɛ Uganda rial ni tor rial ni ca tuurä guɔ kɛ bi rɔ piɛth ka ro̱l bucnä kɛ bi rɔ piɛth ka kä Uganda. South Sudan ba päl lap wä bɛ la ŋu bɛ la rɛy ruɔp. Bɛ la jungle biɛ cieŋ ni ley in South Sudan ba lɛ ca rial kä UN. So kɛ kärɛw ti kɔn in ci bä raar kä UN tɔt lat yɛ ti. Ɛn ɣöö nɛnɛ mi wa wä lo̱o̱k kɛn amal ba bɛɛr kam piny, ba economic ba sanction ba woc thilɛ wä yɛl mi ba kɔa. Thi kɔn in banɛ wä kɔa kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, thi kɔn tijari in banɛ no̱o̱ŋ, thi Thil kɔn tayar bi jiɛn commercial tayar ɛ wä dhɔran. Thilɛ ŋu ŋua diaal bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ dhop mɛ wɛɛ wä lo̱ŋ Kiir ɛ wä cɛ bi loc kä mal 18. Lɛ lar yɛ mɛ ruŋ kɛnɛ muɔlä mak my word bia ben thi̱n. Lakin kɛnɛ dulä ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ pɛl kɛ kɛnɛ dulä kɛ wäär ɛn ja̱a̱ŋ kɛ wä pɛl kɛ muɔyɛ ŋa kɛ tham kɛ wä kɛnɛ dulä ɛn ja̱a̱ŋ ɛn te di pany kɛ wä ja̱a̱ŋ pɛl kɛ. Kɛnɛ dulä ɛn te di pany wa war ɛmɛ ɛn te di pany kä wä nɛnɛ. Ɛ banɛ ku loc ni ɛn gar ma caar ɛ ba kieth ba päl. Ɛ banɛ wä kä C5 banɛ lar ɛ wä kɛ bi na loc kä mal 18. Bi thuk da lät banɛ ŋuɔ̱n miɛth nɛ. Banɛ lɛ wä nyɔk go̱r cath diɛn ban lɛ nyɔk cäpä ca bɛ cäpä garä. Banɛ kulɛ yiëëth kɛ banɛ wee tɛɛ mi tuɔɔk. Ɛŋu mɛ banɛ lɛl? Kɛnɛ duɔlɛ ja̱a̱ŋ cɛ wee dhup. Kɛ C5 ruacɛ la ni ɣöö mi na loc thi̱n. Ba dhɔr ba ji̱n kä diaal ga̱. Ba kä ga̱ duɔ̱p kɛ diaal bi te ni juɔm thi̱n kɛnɛ pi̱w. Ɛ kɛn bi län ɛ kɛn. A jɛ ni ca lar ɛnɔ ɛ C5 kɛnɛ UN kɛ African Union. Bikɛ jiɛɛn kɛ payɛ mɛ ŋarä bikɛ wä dolä kɛ ndaarɛw. Kɛ mɛ wɛcɛ wä lo̱k Kiir bum wi̱cä tetdɛ ca jiök ɛ jɛ Museveni. Ɛŋɛn ɛ yio̱k kɛ Uganda ɛ South Sudan ɛŋɛn ɛ kä mɛ ruac ji̱ mɛ. Ba i̱ nɔŋ kuän kɛ piny ɛ Uganda bä ŋɔa diaal liɛl bɛ la ta̱a̱ bɛ lɛ Uganda. Ɔ kä bɛ kula state ja̱a̱n an ja̱a̱ŋ bɛ kula Uganda, South Sudan bɛ kula Uganda. Ba ciötdɛ pälɛ South Sudan bɛ thiec bɛɛr kä UN. Ba ko cɔl i̱ Uganda bɛ ko thiec bɛɛr kä UN kɔn diaal. Ram mi lo̱o̱ Uganda a bi ja bi la buny kä ram mi lo̱o̱ buny bi wä kä jalap banɛ rɔ ko däk kä piny ɛn South Sudan bɛ thil mi yɔalɛ South Sudan. Mark my word, that thing we going through kɛn kɔn wanɛ thi̱n. Ka kɛn go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ a banɛ wä thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö mɛ canɛ loc Sudan mi wee kään ɛn bɛɛr ca ɛn bɛɛr a nyɔk loc luaak kɛ bɛɛr ba nyɔk loc rɛc. Kɛ ɛn bɛɛr mi a wä UN ca loc rɛc nɔ. Ɛn bɛɛr South Sudan ba nyɔk loc rɛc ɛ UN banɛ thii bɛɛr. Bi bɛɛr an thil kä United Nation banɛ nyuur as a nation thil bɛɛr. And then banɛ loc nyuur banɛ loc ɛ kuanɛ bi luɔc nɛ kä Sudan kä banɛ bɛɛr Sudan youth kuanɛ buc nä. Banɛ bɛɛr buc nɛ wä youth kɛ kuanɛ but banɛ wä nikä banɛ wä youth nɛ nyin nɛ bɛrɛ. Wä kurɛ mar Uganda bi riŋ thi̱n. A jɛ ni ci tuɔɔnɔ kɛ ni beŋ raan news tɔ. Kɛl dämandan Mat Baŋut, lap Mak Baŋut, lap Mak Baŋut Gök, lap wur nan la ruac kä mi cɔl Duŋdit Media ca käp kä Jubɛ, ca yiɛn ca guany ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ti kɔn in te kärɛ yun mi thɛrɛ kal kɛ na kɛɛl ca dhol ɛmɔ ca guany ca naŋ. Ca ŋu lɛl mi kɛ riɛl in mi nan kä video in jäl ca mi yalɛ pi̱i̱ kɛm ya dueer rɛy kal. Ci raan in a tɔ̱ in bup in a tɔ̱ in piny ma dɔŋ ma gaat ma man rɛk. Kuɛ alɛ guil pi̱i̱ kɛm kua dueer rɛy kal cäŋ duackɛ ni ɛ nhial. Lɔŋ rɛɛ gaat i̱ bɛ raar rɛl kä man ti ruet kɔn pi̱i̱ kɛm in duec dee nhial bɛc jɛ lɔŋ. La cɛrɛ bɛc jɛ mɛ tɛɛkɛ man i̱ ruet ni tɔ̱ ti pany kä ca gaat kam raar ko jɛ ni ŋo̱r kɛ ja̱ŋ nɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱n ti jɛn ɔ ya Mak Baŋut ya bɛ naŋ kä ca ŋa̱r nan ya bɛ naŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn ca duundiɛl naŋ ɛ kɛn raandiɛl nan in la gɔny na rɛy kal. Ta̱n nɛ kɛ na ti gɔny kɛ na rɛy kal. Kä UNMISS kä Jubɛ. Kä thar UNMISS ya muc kɛ dee mɛ di̱i̱t yɛn ɛ di kɔn tiakä kä UNMISS tiɛɛr rɔɔdun tiɛɛr ɛ jalun cuɔl a wiaa ja̱raar. Ala jɛ inɛ na bi na wä raar. Ɛ jɛn ɔ la guɛyɛ gɔaa. Ɛ jɛn ɣöö bia ŋa̱c ɛn wa non gunmen ca luɔc yɛ thar kal kä Jubɛ. So jɛn diɛ lar yɛn ɔnɔ. Rɛwdɛ mi diɛn ma kam mi waruɔn cɛ thuɔk cia ruac thin wärun cia jɛ liŋ. Cä nyuak kɛ curä ɛ kɛn lɔw tekɛ ko̱r ɛn thiaanɛ mɛmɛ kɛn ɛn wäärä mɛ mänɛ run kɛ run waŋ. Lɔw rɛy lɔkä bɛ tëë ko̱r. A jɛn ɔnɔ ma ji̱n gat lɔkä. Kɛn talpon-du wanɛ kɛ follow bia nyɔk kɛ luc nɛy bia nɛ nyɔk kɛ jiök gaa lɔkä kɛnɛ thi̱n malkɛ. Bɛ pɛn wanɔ bɛ yɛ jiök bia bo̱o̱t kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal kä bia bak kɛ mal. Ram mi go̱o̱r more information nyandɔw ɛ thi̱n dɛn tɔaŋ ɛ thi̱n kä motivation awareness Nuer TV ɛ thi̱n. Naath N4 a thi̱n la ba duŋ gat a kui̱ ruac ja thi̱n. Nuer Interest First ja thi̱n. Bi wäkä tha̱a̱ŋ ni ɣän tiɔɔkiɛn ti kɔn ti ca lɛl. Thank you wɛɛkä yɛ diaal kɛ wɛɛkä nyimandan mi tekä Nebraska mi ci ruac panɛ jɛ. Mɛ ci kɔn jiö nɛnɛ yɛn wunä go̱rɛ wunä nɛ bia rɔɔdun straight. Tɛkɛ riɛr kɛl mɛ ku lar yɛ ka jɛ nɛ gä muɔyɛŋɛ kɛ thäm mɛ riɛr kɛl mɛ bä lar yɛn wundä mänä män kapɛ jɛ riɛr mɛ bä lar. Ŋuɔ̱t ɛ bä ruac thi̱n kɛn this year, but ŋuɔ̱t gua̱a̱t ɛ bɛ jɔl kɛ rial kä gɔaa. I don't want to speak first before kä duɔ̱ɔ̱r ka jɛ nɛ rial kä go̱ŋ in nyin kä la jɔal kä rial kä bä kulɛ ruac thi̱n. Kɔn ca kɔn moc kɛ ɣɔn mi di̱i̱t mɛ ji̱ ram mi ŋäc yi ŋuak kä ŋäc yi gɔ̱a̱r kä ŋäc yi ruac kä ŋäc yi ŋuan cäŋ nuɔ̱ɔ̱ri bum nɔ yi gɔ̱a̱r duel gɔ̱a̱r lakin bɛ lar. Kɛ thok liŋ li̱th ni kɛnɛ thok nuɔ̱ɔ̱ra kɛ thok jalath ni. Nyimandan cɛ kɔn moc kɛ ɣɔn. Ɛn first time bä tekɛ video mi gɔaa mi bä nhɔk kä bä car thi̱n kä bä gɔ̱a̱r thi̱n kä bɛ wä dik kä bä wä ni kä Google kɛ kui̱dɛ. It's the first time for me. Cäŋ la right now cä la wakä video ni nath mi bä duɔ̱ɔ̱r Google nɔ. Mɛ yɛ mɛ gɔaa jiɛ la pal ni lakin nyamɛ mɛ ci ruac yɛ mɛ tekɛ Nebraska mɛ cɛŋä moc kɛ lesson mi bum mɛ karɛ nin. Jɛn cɛ lar rɛ wut puɔ̱nydɛ. Wut puɔ̱nydɛ. Ɛ wut a provider. Wut puɔ̱nydɛ a provider. Ɛ wut puɔ̱nydɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa ɛ provider. A wut puɔ̱nydɛ a provider. A ram mi la kä word of provider mɛ cɛ wä guic. Cɛ wä go̱o̱r ko̱ŋi la mɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛ la wayɛ nyɔk ɛ dik nɛnɛ bɛ dik ɛ bɛ dik ɛ bɛ dik. Ɛn ɣöö kɔn mëë la gɔaa kɛ ciëndan mëëdan ɛ wä wut ɛ provider mëë la gɔaa kɛ kɔn. Mëë la gɔaa kɔn wut ɛ jɛn provider. Ciek puɔ̱nydɛ latdɛ ŋu liɛŋɛ jɛ yɛn nyɛrä. Bia liŋɛ ni wiaa go̱o̱rä jɛ cä bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ciek puɔ̱nydɛ advisor. Wut puɔ̱nydɛ a provider. Ɛ wut puɔ̱nydɛ a provider kuɛ ŋɔ a provide kuɛ cieŋ kuɛ survive kuɛ ruli cieŋ kuɛ kɛ la̱t. A meaning of min cɔal ni kɔn a provider bɛ la̱t yɛ run bɛ kuën yɛ gɔaa bɛ la̱t yɛ kä bɛ kä wä kuɛ Google nɛ walɛ. A provider jɛ ram nan kueŋ ruli piny. A jɛ ram mi nan ku na no̱o̱ŋ mi cam kɛ kä mi la̱t kɛ kä jɛn ku na guic kä jɛn guic nyin ŋɔa diaal kɛ kuɛ cieŋ kuɛ supplies. Meaning of ram ɔ mɛ ti cieŋ ji̱n wur jɛ la but ciek cieŋ mɛ thilɛ wur ko ti ŋuan cä kulɛ bä pa jiɛ jɔw. Kɛ jɛn question mɛ kä rɔadɛ jɛ ti nyin ŋuan wä dik kä ŋä. Ti cɛ wä dik ti cɛ la kiɛn ŋä la bä ka word mɛ. Cɛ ti ŋuan wä kam raar kä kɔn kɔn nuɔrä. Cɛ wee ciek advisor, ciek puɔ̱nydɛ advisor wurä. Wä lo̱cdɛ kä wur in cɔal lɛ ki wur mëë cɛ gup di go̱rɛ kuäär. Advisor ɛ ciek kɛ jɛ ni cuɛ kuäär cuɛ yɛ jiɛk kɛ jɛ. Mi yi but di go̱rɛ Abraham. Advisor ɛ Sarah. Cäŋɛ mëë thiekɛ gat kɛn ɛ Sarah nhɔakɛ rɔɔdiɛn kɛ Sarah ɛ good advisor. Cuɛ Abraham jakä ɔ te Abraham kɛ kua. Many, many, many man ti advisor cäŋɛ ni Obama mëëdan advisor pa̱ny mi mɔn advisor in gɔaa. Ɛ ciɛk ɛn ɛ Michelle Obama. Ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi thil ji̱ advisor ca yi dee jakä kuäär. Mɛ thil ji̱ advisor ca yi dee jakä kuäär, that mean in ciek is advisor. Garä kä lat advisor ka lat mi di̱i̱t mi kar nɛn min cɛ ku wä go̱r wä run cɛ Google advisor a lat mɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lat mɛ easy, ciek tɛk a lat mɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛrɛw kɛ tin mi ku la riɛk kä kɔn jɛ nɛn. Muɔcɛ ŋä kɛ thäm, muɔcɛ ŋä kɛ thäm. Mi ku la riɛk kä kɔn jɛ nɛn. Ɛn ɣöö sometime ji̱n provider bi ɛ lo̱w ɣöö bi la provider bi go̱r bi la advisor. That's our problem here. This is our problem. Sometime go̱r ni ɣöö bi la advisor bi lar ciek bi ɛ mac bi la advisor cäŋ kä bi la provider. Bi ci lar ci la da̱rɔ yikɛ mar kɛɛl ci lar ciek ci ɛ mac. Bi cieŋ tekɛ rɔal. Kä mi wi̱i̱ wä but in ciek bä ciek mä ji̱n ɛ ji̱n advisor kä ji̱n provider. Bi na diaal rɔ bar kä ji̱n ni kɔn mashakil ni kä Western world. Nɔnɔ go̱o̱r explanation mi gɔaa bɛ explain kɛ next week kɛ bɛ explain kɛ this week bɛ jɔl kɛ search gɔaa ko̱ŋ la nɔnɔ mɛ. Mɛ ruacɛ kɛ duŋ society la go̱o̱r bä cɛ search gɔaa cɛ la go̱o̱r ni mi lat lɔrä. Mɛ run kɛnɛ muɔlä ba wä jiɛ ruac ni ŋä lɔrä mɛ thilɛ evidence no ca jɛ nhɔk. Lakin bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɔn lät kɔn mi wanɛ kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë wal. La bi wä ji̱n a ji̱n provider. Kä jɛn ciɛk bɛ naŋ lat ɛ la bɛ advisor. Cieŋ kɔn cikɛ dee ma daw kä can dee te mashakil ni kä Western world. Ɛn ciɛk puɔ̱nydɛ mɛ wɛ lat dee wä naŋ kɛ advisor puɔ̱nydɛ. According to my understanding, jɛn ɛn ciek bɛ rɔɔdɛ jakä ɣöö bɛ la ma keep cäŋ, bɛ la ma keep a wä cäŋ mi cäŋ ci ben cäŋ biɛ bɛ jiɛn cieŋ kɔc yɛ thil cieŋ thilɛ rɔal ɛn cieŋ thilɛ mi lo̱wi thi̱n ɛn cieŋ te nɛ duɔɔth thi̱n. An bi cieŋ bɛ gɔaa kɛ advisor gɔaa bɛ ji̱ la̱t ti gɔw kä bɛ cieŋ bɛ rialikä bi nyin kɔn diaal bi kɛ gɔw. But ciek mi wee wä la provider kɛ ɣöö lät nɛ nyi ti kɔn no̱o̱ŋ ɛn ŋɔa cäŋ kuëë rul ɛ kueŋ piny. Bi ɣɔɔ tekɛ rual kɔ ca lar provider ca naŋ advisor. So ti̱ti̱ go̱rɛ wä bäkɛ linyɛ gɔaa kɛ next week bä ruac thi̱n, lakin kamɛ ni kɛ yɛ kä ɣöö luaŋä bä thi̱n kä luaŋä kɛ go̱rɛ kä luaŋ rɔ kɛ kuendɛ bä ɣöö ciek advisor latdɛ kɛɛliw ɣöö bɛ ji̱ luä. kä bɛ ji̱ advice kɛ advice mi gɔaa. Cia bi lat ni competition cäŋ. Cia bi lat ni competition cäŋ. Bia lat ni ɣöö nɛnɛ bɛ la ji̱ ɣöö ni ji̱ min wɛyä ku advisor la kä mɛ ji̱ suggestion. La ji̱ ɣöö ji̱ ŋän nɛɛni te pɛny nɛɛni duŋ ca lɛl ni derɛ gɔaa. A jiɛn ni ku la gɔaa kɛ ciek cieŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ mëëdan ko̱o̱m mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn bɛ jiök gua̱n ŋuuth ɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r nɛnɛ. Mi ciɛ dee jiɛn ni kul tekɛ wur yɛdan. Wurɛ mɔ jɛ naŋ ɛ to̱ŋ tɛkɛ to̱ŋ muɛŋɛ kɛ thäm. Wurɛ mɔ tɛkɛ to̱ŋ, to̱ŋ kɛ cikɛ gɔ̱a̱ŋ, cikɛ gɔ̱a̱ŋ, cikɛ gɔ̱a̱ŋ. Ca jiɔ ciek ŋu ɛ but ɛ thi̱n ni ciaŋ jɛ lät rɛy jɛ kä car lot. Ca jiɔ ciek ŋu gar maar ɛŋu ciɛ lɛ naŋ rɛy nath. Ɛŋu ni ciɛ lɛ naŋ rɛy nath nɛnɛ ba lɛ wä guic gaat muɔr ba ilɛ wä luäk. Exactly wurɛ mɔ mëë cɛ wä rɛy nath mëë cɛ advice ciek de mëë cɛ liŋ cɛ wä rɛy nath. Cuɔ wä rial kä to̱ŋ cukɛ cuɔ̱ŋ ɛ pic cuɔ kɛ ri yɛn to̱ŋ. This is how advisor work. Cɛ la jiɔ di jiɛ. Nɛn cɛ i̱ dhal ji̱n ŋu ma ji̱n ma lɛy ni lɛ päl cɛ jul a jiɔn ji̱n nɛ ma ruac ma riɛt däŋ ɛn deri lɛ naŋ rɛy nath. So ɛnɔnɔ bɛ tëëdi. Bia rɔ liŋ yɛn ciek kɔ kämɛ ni ji̱ suggestion biɛ kulɛ kueŋ lät. But ciek mɔ kämɛ ni ji̱ order. An jɛn gua̱a̱ la mi cɛl mi la provider an jɛn gua̱a̱ kul ma ca kä la wä nööŋ nɔ cäŋ. Kɔ ma jɛn bɛ la provider kä bɛ la advisor bɛ ciek nuɛɛn bɛ yɛrɛ kɛ rɛy ruɔp kɛ bɛ yɛrɛ kɛ kap gal wa ma ŋuɛl. Kɛnɛ maŋganɛ wurɛ mi cɔalɛ lo̱l nyakiɛ ti kenɛ cop ma cäŋ a walɛ ko̱ te nakɛ 3 month. Ɛn te di pany liɛp kɛ maŋganɛ gan nyakiɛ kɛ kɛnɛ cop. Jɛn ɛ ci lɛ wä ruac ni jɛn kɛ artist ni nɛ jiɔ artist ni ba yɛ lip duɔ̱ɔ̱r cɛ ruac maŋganɛ mëëdan cɛ päl. Mëë kɛnɛ ba maŋganɛ no̱o̱k ba naŋ rɛy Gaja. Ca wä päl ɛ kɛn. Cɛ buɔ̱mɛ tet cɛ ciɛrɛ kɛ naŋ maŋganɛ rɛy Gaja. Muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm yɛn nuäärä. Bumɛ tet cɛrɛ naŋ maŋganɛ rɛy Gaja. So muɔyɛ ŋä kɛ thäm, muɔyɛ ŋä kɛ thäm yɛn gaat marä diaal. Bumɛ tet cɛrɛ kɛ naŋ maŋganɛ rɛy Gaja. That's what I know so far. Diɛ jiɔni yɛn ɛnɛ yɛn gaat marä diaal. You guys need to take this serious. Kɛ nɛnɛ an advisor kɛnɛ provider kɛ go̱o̱l. Kä lɛrkiɛn kɛ go̱o̱l. Mi wula advisor cäŋ, mi wi̱c ciek wula provider, cu rual kɛ ɣöö wä kuël lär advisor, la lär kɛ advisor bi lat kɛ. Mi wi̱c rɔ but bi rɔ ka̱m mual, ɛ bi la advisor. And then cu ŋɔaŋ kɛ gee diaper, cu ŋɔaŋ kɛ gee ri diaper, cu ŋɔaŋ kɛ clean cieŋ, cu ŋɔaŋ kɛ la kuanä, kä cu ŋɔaŋ kɛ that kɛ ɣöö ɛ ji̱n advisor. Kä la go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ cieŋ mɛ bɛ lär biɛ jiö, bɛ ji̱ jiɛ ciɛ lɛpɛ mɛ keep duëël, bɛ jiɛ cieŋ ciɛ clean ji̱ dhan diaal pap. Cikɛ lɛl ɛ ŋɔa diɛt ti lɛl kɛ advisor. Bi lär advisor ɛ bi ɛ kulɛ naŋ. Kɛ ɣöö lär advisor ɛ ɣöö bi ɛ naŋ. Tɛɛkɛ tueer ɣa̱lɛ kä. Bi tueer ɣa̱lɛ kä bi ɛ ŋa̱c ŋi̱i̱c rɔ kɛ tueer ɣa̱lɛ kä. Ma ji̱n advisor. So cu lär advisor ɛ cu jɛ mac. Thank you for Nyimark Nebraska. Ci lɔ ɛ tɛth ji̱ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nɛy ka̱m ɣöö dee wun dee kɛ cieŋ di kɛ män kɛɛl. Nɛnɛ ka jɛ kɔn liŋ kɛ ka jɛ kɔn ti̱i̱t. To be honest with you, ɛn ɣöö nɛnɛ ŋa̱c ni ɣöö yes, ɛŋɛn provider, but not the really provider nan nɛɛnɛ. So mëë cɛ bi kulɛ bä go̱r mëë cɛ dik. So cɛ bɛ jiɛ wut puɔ̱nydɛ tɛkɛ responsible la kui̱c nɛy kɛ la päl nɛy kɛ. A kɔn ni kɛ nyin män kä kɛ nyin kɔ kɔn provider. So ni ŋän a thiaŋ kɛnɛ thiaŋ ɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ ta̱a̱dɛ diɛn mi lɛ̈ɛ̈l ɛ ɣöö ɛŋɛn provider ta̱a̱ lätdä kä provider kä ɣöö nɛnɛ bä la full provider mä gɔaa mä bi la mä bi ŋɔaa provider gɔaa. Kä bä wee mä kuɛɛnɛ jɛ ɛn provider puɔ̱nydɛ luŋu kä bɛ study. I'm a study man, ŋän kua learn. Wä ndaarä wä tɔ mëë kɛ jiɛ cä kɛ wä study gɔaa cä kɛ jiɛ. Kä kɛ wa̱a̱ puɔ̱nydɛ wänɛ mɛ. Wi̱i̱ lätdä raar kɛ wa̱a̱ ɛ provider. Mëë ɛ cup cäŋ bɛ kɛ la ro̱o̱lda luäŋ kɛ rɛl kɛ wa̱a̱, but kɔn canɛ kɛ luäŋ kɛ lɛn kɔn nuɔrä. So kuan lanɛ kɛl, kuan lanɛ provider kɛ ɣöö advisor canɛ jɛ bi luäŋ kɛ ɣöö advisor cɛ te rɛy riɛmdan. Kɛ wa̱a̱ cɛ kɛ ŋa̱cnɛ wal ca ŋa̱c gua̱ndɔɔŋdɛ ca ŋa̱c mandɔɔŋdɛ. Ɛn ɣöö lärä la lärä provider kä lärä advisor ɛn kɛ wa̱a̱ ɛ wur kɛ wa̱a̱ ɛ. Lärä kɛ kɛn da̱a̱ rɛw kä ca lärä gua̱ndɔɔŋdɛ, ca lärä gua̱n gua̱ndɔɔŋdɛ, ca lärä mandɔɔŋdɛ, ca kɛ lärä kɛ diaal. Cu pen ɛ kɔn nyier ɛ palɛ ɣɔɔ kɛ ca kɛ bi luäŋ kɛn da̱a̱ rɛw. Ŋɛn dɛŋ cɛ bi mɛr ca kɛ bi luäŋ kɛn da̱a̱ rɛw. Ɛn provider kɛnɛ mi cɔl advisor ca kɛ bi luäŋ bä la̱t ni kɛl. Cɛ rɔ moc kɛ kɛl ni thiaŋ. Cɛ rɔ moc kɛ bä la provider kä rɔadɛ jɛ di bä la̱t kä bä wee mi kuɛ̈ɛ̈nɛ jɛ bä kulɛ good provider kɛ ɣöö ji̱n a jɛn kual a bɔr kɛ tɔ̱ kɛ master degree. Master degree ku master ni degree nan in ci gɔ̱r. The same thing mi ci buri biɛ master ni nan in cɔal advisor banɛ master gɔaa kɔn wunä. Cuɔnɛ jɛ naŋ kɛ jiök nɛnɛ cɛ jiök, I'm telling you, my brother. Mɛ ti ŋot ti kɛ ciek. Go̱r advisor mi gɔaa. Kä mi go̱o̱ri kuën dämaar kä nyimaar mi go̱o̱ri kuën ɛ puc ti lɔc jukɛ kuën. Kä ɣöö ji̱n bi ciek bi ɛ kuën gar maar ɣöö bä ruac kɛ juɔmɛ kɛɛl ɣöö bi la̱r ca̱p kɛ gɔaa ko̱ŋ ɛn cɛ kuɛn ɛn advisor puɔ̱nydɛ. Jiäkdɛ bumɛ ɛ ɣöö bi advisor mi gɔaa mi ciek mi biɛ jiɛ mi ci ben cäŋ biɛ bɛ jiɛ kuayɛ kä rialikä. Cɛ cieŋ cɛ clean cɛ cieŋ cɛ bi lät ɛ cuuc. Kɛ wäärä walɛ mi lätdi kɛ wäär ciɛ mi latdɛ wäärä bɛ wä cieŋ bɛ wä jiɛn walɛ kɛ wäärä wä cieŋ ca clean kɛnɛ gaat kɛ ca rialikä ka̱r yop ni jɛ kɛnɛ cieŋ. Bi lɔ yɛ tɛɛ lɔ yɛ kɔ̱a̱c bä wä ɔkɛ bä kulɛ wä tɔɔy bä cäŋ ka ko̱r pa bɛl wä pa ŋän. Lakin bä cieŋ jiɛ ca muc mi ala pa kur ni la ŋuɔ̱c ni jɛ. A jiɛ ni cäŋ ci te kɛ thuny thuny bä jiɛn. Aiwa, good advisor nɔnɔ cäŋ ŋɔa dial cɛ kɛ lɛ luäŋ. So advisor puɔ̱nydɛ tɛɛkɛ ti nyin ŋuan kä dɔl ɛ tok la dɔl ɛ ji̱ tok bɛ jiɔ yes kä kämɛ ni ji̱ suggestion cɛ käm ni ji̱ order. Advisor kämɛ ni ji̱ suggestion cɛ käm ni ji̱ order. Yɛn nyier ti kɔn la kämɛ na order kuɛ ŋa̱cnɛ walɛ mɛ yɛn provider kä ca rɔɔdɛ bi luäŋ jɛn wä bɛ jɛ kɛ kɔn ko generation mɛ te nɛ thinɛ. Ŋotdɛ kɛn luäŋ ɛ lɛr kɛ wa ɛn supervisor kɛn an advisor kɛn provider kɛn luäŋ lo̱c nyierä ci na rɔ mɛt cieŋ ɛn dɛŋ ca yi̱ dee mɛt. Ɛ nyamaarä bä kɛ luäŋ kɛn diaal ɛ kac. Bä la wur mɛ guan kac ɛmɛ jiɛ mɛ nä lat ɛn mi ci mɔ gua̱a̱t ɛmɛ cɛ bi luäŋ ko̱o̱p ɛ cɛ bi luäŋ ɛn dɛŋ la jiɔ na cɛ bi luäŋ. Provider cɛ jiɛ gua luaŋä jɛ ko̱ ca caŋä kuoth thakɛ mɛ thɔalä luaŋä jɛ kɛ lat kɛ wä bä ŋɔa no̱o̱ raar bä ŋu lɛl bä ŋu lɛl bä wur bä kuän no̱o̱ny cäŋ bä ŋu lɛl bä gaat lɛ bä ŋu lɛl bä but jäl bä ŋu lɛl tɔ diaal bä kɛ luäŋ. Lakin advisor lo gaarä. Ey. Ɛn ɣöö dee come down ni ciaŋ di la jiɔ nyamaar la, I'm sorry, wala ŋän te di pany mi nan thilɛ gua̱a̱mɛ la nɛ kua kuŋä päläkä man gan kä ɛn mi nan ka duel kua luäŋ kɛ yiey man gan kä kuŋä ca yɛ dee luäŋ. Kä kɛ dee lar kɛ isbuɔ kɛ isbuɔ diɛn dee ŋɛny. So ca advisor ɛ dee luäŋ. So advisor cieŋ ɛn lat yɛ mɛ, advisor cieŋ. Min kuan lɛ cɔl kɔn family advisor, advisor tɛkɛ rol di nyin ŋuan. Financial kuɛ advice kɛ jɛ ciɛk wä bi te kua kɛ kua kä bi te kɛ yow kua advice kɛ jɛ ciɛk. Ci lum ni wä bi aka dol yow ŋuan kɛ bɛ bi kuen yɛ kɛ nyɛn this week. Ɛn puɔ̱nydɛ wä ni nɛ ɛn lat dɛ advisor kɛn a lar provider. Lakin kɛ wä ŋän a ŋän provider bɛ tok a provider kɛ ti kɔn luaŋ kɛ ɛŋu mɛ dee lɛl kɔn wunä kɛ kui̱dan. Ti kɔn dee lɛl bi cieŋ kɔn kulɛ cuɔ̱ŋ. Ti kɔn dee lɛl bi lɛr kɔn kulɛ gɔw. Ɛ kɛn bä kɛ ruac thi̱n kɛn this week. But cu pen advisor bɛ gua̱a̱m di̱i̱t go̱o̱r kɛ ɣöö tɛ gueny cɛ gui̱i̱n ni cɛ tɛkɛ almost ɛn dirɛ dee lɔrä circuit ɛn explanation dɛ tɛkɛ five step di lɛl ɛ wä bi kulɛ good advisor. So go̱o̱rɛ car mä gɔaa mä bɛ jɔ rialä kä ko̱ jɛn ɛ la̱r mi di̱i̱t. So dee jiɔn yɛ nyiɛ marä cakɔ yɛ dhulumu gua̱a̱m mä bär cieŋ ɛn dɛŋ. I'm apologize as a wun nuɔrä. Cakɔ yɛ dhulumu kɛ gua̱a̱m mä bär kä Western world ko̱ kɔn ci nɛy advisor ci nɛy luɔ̱ŋ kä provider bä dhalɛ nɛy ɛlɔ̱ŋ bä. Dhal nɛy ti nyin ŋuan kä nɛy ɛn wä meaning of provider. Ŋäcɛ gua̱ndɔɔŋä kɔ mëëdan kɛ gua̱ndɔɔŋä kɔ yäŋ bɛ jɔɔk jäl bɛ ɣɔk wä go̱r bɛ ŋu lɛl bɛ pur bɛ ŋu lɛl. Cɔɔ te juey bɛ kuoth bɛ kieth pi̱w bɛ ŋu lɛl luaŋ kɛ gua̱ndɔɔŋä kɔ mëëdan. But kä generation ɛmɛ mɛ ci nɛy bɛ bɛ rɛɛk. Ci nɛy provider ci nɛy bɛ yuɔth thɔŋɔ. Cakɔ la̱t ni wä nɛnɛ ɣä an bä go̱r ciek bäth go̱r ni kuën. Ɛn cɛ bɛ jiɛ jɔw go̱o̱r a la̱t. Ɛn ɣöö bi ciek mi gɔaa a biɛ jiɛ. Ɛ ɣöö bi ciek mi gɔaa a biɛ jiɛ mɛ advisor ɣöö mɛ bi ji̱ la cuɔ̱ɔ̱m mɛ ci bi muc ni ji̱ kɛ hard time kuɔt a pa̱ny ni di̱t kɛ high blood kä wuni diaalɛ. A jɛn ɣöö naaŋ ɛn provider ciɛ luäŋ kä thi̱c advisor mi gɔaa. That's why high blood bɛ yɛrɛ bɛ kä kɔn bɛ yɛrɛ mɛmɛ. But mi but ɛ guic jɛ kä Western world ɛ jɛn in ta̱nɛ thi̱n. So at this time kuanɛ go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ liŋ kɛn da̱rɛ wä muanɛ kɛ wä liŋ kɛn da̱rɛ wä mi luäŋ kɛ naŋ mi ji̱n ŋän dɛŋ. Ŋuɔt wi̱cɛ ni ta̱a̱ ɛ wal cä yɛ bi mɛr ŋuɔt wi̱cdɛ ɣöö ŋän bä luäŋ ni provider. Cä yɛ bi mɛr ŋän ba advisor ɛ bɛ luäŋ kɛ län ɛ bä kɛ no no no. Cä yɛ bi luäŋ kɛ ɣöö cär America ci ti̱ŋ ni cor ci nɛ yɛ bi luäŋ ni nɔ. Amanɛ yɛn man naŋ latdun. Lakin ciek mi wa bi ruac kɛ kui̱ advisor cä muc ni ya tɛk. Kä cä lo̱ŋ ni yɛ da̱a̱n ni lär kɔn kɛ kui̱ lär canɛ kɛ nuɛn kä Western world lär canɛ kɛ nuɛn. A jɛn ku kɔn la muc kɛ ko̱r ciaŋ kɛ da̱a̱n ni ciaŋ ko̱ carɛ kɛ gat ni na muc da̱a̱n ŋuɔ̱n gat kɛ bananɛ kɛ Africa kun a lɛ nyin gɔw. Ɛn a dee na bɛ däk kä America mɛ ci na rɔ bi liŋ ɛ luŋu. Kä mɛ däk na kä Australia ɔ luŋu. Kä mɛ däk na kä Canada mɔ luŋu. Kä mɛ däk na kä Europe ɔ luŋu. Kä na bäkɛ nɛ gɔw wä gɔw kɛ. Ɛŋu mɛ ci rɔɔdɛ bɛ gɛɛrɛ wänɛ mɛ. La ta̱a̱ cär dɛ ni ciaŋ. Nɛ mëë ta̱a̱ kɛ almost many years. Kɛ ŋän bɛ ta̱a̱ kɛ mistake ni ti ɛ pɛn thi̱n. Ti cä kulɛ bɛ jiɛ jɔw wä nɛnɛ. I was acting as as a bad provider. To be honest, kɛ ɣöö na ci na din bi cä kä cä bi la ni nyin nɛn kɔkiɛn. I'm acting as a just and provider just a wä ni ci kɛ nɔŋ ci kɛ yuɔr jɛ in ciɛ kalas. No, no, it's not. So provider, you need to have a rules. Bi tekɛ rule ti bi kueŋ piny. Nɛnɛ nɛ mi wee gɔaŋ nɛnɛ, I'm not gonna like it. Nɛnɛ nɛ wee gɔaŋ nɛ. Tekɛ rule ti bi yuɔr piny. Ca gɔr rule mi bä provider have to provide the rules. Rule kɔn bi tekɛ na cäŋ ti bi cieŋ kɛ na ti bi wee kɛ na. Lar kɛ guandɔɔnä kɔn ɛ wal ɛn ciek gua̱a̱dɛ mɛn kɛ gua̱a̱ wurɛ mɛn. Ɛn wänɛ mɛ ca nɛ kɛ bi tolɛ rule. So that's our problems. Cä yɛ bi jiö yɛn kärɔ, manɛ ŋän ta̱a̱ thi̱n kɛɛl kɛ yɛ. So that's why I'm really happy. Kɛ nyimandan tekɛ Nebraska, mëë cɛ bä raar kɛ show mi gɔaa, cɛ share in show dɛ. I believe, let me, if I didn't mistaken, kɛ cɛ thak kɛ bä wä rɛc. Jɛl lar show dɛ kɔn in ŋuan bia show dɛ bia video dɛ bia wä guic. Ɛ nyimandan, I need you to go and watch his video, please. Ca muc nä jɛ wä ba guic ɛna, but go̱o̱rä nɛ ɣöö bia tekɛ, bia te ŋäc mi gɔaa ɣöö jɛn ɛŋa ni ruacɛ kɛ kui̱dɛ, kä bia video dɛ bia wä guɔ̱ɔ̱r. Jɛn ciötdɛ kä bi kä wänɛ mɛ kä social media mi ŋa̱c jɛn ciötdɛ ci ŋa̱c kä jɛ, cɔal jɛ Nyaruɔt Majak Nyuɛn, Nyuɛn. Nyaruɔt Majak Nyuɛn. So if I spell it wrong, bia ŋä päläkä NYUENU. A last name dɛ. First name dɛ Nyaruɔt Majak is MAJIOK, kɛ Majak. So Nyaruɔt puɔ̱nydɛ, a jɛ ram mi naan in ci bɛ raar kɛ wunɛ nɛ. What we miss exactly? Ɛŋu mi ci kɔn ɛ miss exactly? Ɛŋu mi miss kɔn ɛ kɔn wunä? So biɛ guic ɛn video dɔ̱ŋ thi̱n bɛ bɛ raar jɛ thi̱n, lakin mëë cɛ bɛ raar jɛ thi̱n. Ɛ word kä ɣöö you need to be a provider and women need to be advisor. So rɛw tɔ cɛ wä ben kä raar, cɛ kɛ wä jiɛ mëë cɛ kɛ wä dik, cɛ kɛ wä jiɛ yes. We do have a problem and we need to fix it. So Nyaruɔt, thank you so much. Kä Nebraska, ci la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. I appreciate Bala Nishang, I appreciate you for what you done and the lesson you give it to us. Ci nɛ muc kɛ lesson mi gɔaa, especially ŋän mi ka liŋ a thaw wunä ŋuäk yɛn, but ɣän, I learn now ɛn wunä nɛ ɛn provider kɛn advisor. Cäŋ cɛ but go̱o̱r kuën ta̱a̱ni bä go̱o̱r ni advisor. Ca bi go̱o̱r ni provider ni ciɛŋ mi bakɔ bä ro̱o̱ wi̱i̱ kuan kɔn yɛ ba ga wi̱i̱ kuan ni ciaŋ kä bakɔ nyi wi̱i̱ kuan ni ciaŋ kɛ duŋ kuan kɛ duŋ yio̱o̱n kɛ duŋ ŋukä bakɔ yor jɛ yio̱w diaal kuɛ nyin a ŋa̱r ŋa̱r a ŋuäkɛ, lakin bä la provider. And then bä la advisor kä ŋä ben kula cä gua̱n nyiŋ nɛn duɔn nɛnɛ cäŋ cɛ kɔn gäy dee lɛl nɛnɛ gua̱n nyiŋ nɛ, gua̱n tham nɛnɛ cäŋ cɛ jiɛn nɛ gua̱n gan kä dee lɛl nɛnɛ kä nɛnɛ bä mi yɛ ko thil bä kä dee tɛnɛ kä mi cɛ rɛ mi luaŋ a puɔ̱ny ni mɛ gua̱n gan kä puɔ̱ny ni mɛ yɛ rɛ mi luaŋ a jɛ bɛcɛ mɛ ɛn ɛ bɛcɛ puɔ̱ny ni wa gua̱n tham bä wä puɔ̱ny ni lät mɛr kɛ mɛ ti lät ti jiɛ loŋ lät mɛr kɛ mɛ kua wunɛ nɛ kɛn cuɔ̱c kɛ wunɛ bä lɛc kɛ ŋɛny ha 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 kɛ wä caŋ caŋ a par. Ha ha, bi lɔcɛ tɛth cäŋ la run bärɛ nyɔk ben thi̱n yɛrɛ cɛ rɛ kɛ jɔŋ ko̱r muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham bärɛ nyɔk ben yɛrɛ ka cikɛ run ba lät kɛ ɣöö ca ŋä par. Nɔnɔ a good advisor. But bad advisor la jiɔ ni ji̱ ɛn wä dee raan kula bi lätdä. Dee raan bi lätdä cäŋ ɛn ɛ wä wa̱a̱rä cɛ kɛ yuɔr piny cikɛ yuɔr wäni mɛ cu ram ti te wä dee mɛ ti mɛ cikɛ luäŋ ɛ naŋ kä ji̱ dee ri pany. Mɛ ci rom mi kuɛn ɔ ɛn ji̱n mɛ ba mi kuɛn ɔ ŋa̱ ŋän kuɛn jɛ kuɛn free mɛ ci mi ɣöö ŋu. Ah, that's a bad advisor there. And then that is where is the bad advisor. The good advisor is excuse bɛ kam ni ji̱ suggestion. Gua̱n nyiŋ na yio̱w tëë kɔn ɛ canɛ pal kɛ tɛ̈k ni duŋ cärɛ kɛ ruacda. Ɛŋu ji̱n ci mɛnɛ wä lɛr kɛ kɛmɔ kɛ wä nɛmɛ ŋu cɛ lɛl nɛnɛ bɛ kɔn nöŋ mɛnɛ cäŋ. Dee nyin kɔn dee kɛ gɔw nɛnɛ nɛ derɛ ŋa wä luäk kä derɛ ji̱ luäk. Oh, it's a good advice, suggestion. Ciɛ wä yio̱w ti ca ŋun tär ti yio̱w ti ca käp tɛ̈k ti ba kɛ lɛl mɛnɛ. Ɛ jɛn ɛn ci lar jɛ ba lɛl ɛ kɛ kur thi̱n ka kä kä kamɛ nyɔk lɛl kä kamɛ lɛl kä ŋän kä ŋän kamɛ lɛl kä thurbil dha tëë nɛnɛ ti̱t ba kɛ lɛl nɛnɛ ŋän nɛnɛ bɛ lɛl nɛnɛ. Oh, it's a bad advisor there. Good advisor give a suggestion. Bad advisor give order. A jɛn gua̱a̱ŋ kuan lɛ kuay thi̱n nɔnɔ. A jɛn gua̱a̱ŋ ni kɔn mashakil nä rɛydan kä United States. Between bad advisor and good advisor. Good advisor give a suggestion. Bad advisor give order. A jɛn kuan nuɛn kɛ jɛ ni wal nɔnɔ. Canɛ ku jiɛk ni lo̱cɛ. Kuɛ nuɛn kɛ kɔn ni wal nɛnɛ kɛ ɣöö a jɛn ni nɛnɛ bɛ kam ni ji̱ suggestion ni. A jɛn ni bɛ kam ni ji̱ order. Ɛ ɣöö ci na te kä America mɛn ba lɛl den mi kɛ wä nɛ ŋän cä ɛ go̱r. Bɛ lan ji̱ kä order. So bi provider ku ŋɛny bɛ lɔcɛ ku luaŋ kɛ wä dee ŋɔa provide. Bi lɔcɛ bɛ wä piny ɛlɔŋ bɛ rɔ guic cɛrɛ mi thilɛ mɛ lɛtɛ. Bɛ rɔ guic bi lɛt ya na ŋɔŋ kɛ di yäŋ ni mi luaŋ ni ca bi luɔŋ bi lɛ mɛ ba luɔŋ di. Ɛn bil thor biɛl bi mɛ ben kä bi duel ku ben kä bi mɛ ben kä gaat kä wä ya ba dɔŋ la thilɛ pany kä ba mɛ kɔ kä. Bad advisor. Good advisor bɛ wä ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ gua̱n nyiŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ guic ɛn duɔ̱ɔ̱r duel gɔ̱rä cɛ kɔn cu ɛlɔŋ. Duɔ̱ɔ̱r kä gaat te di pany guɛy guɛy ni jɛ mɛ. Mä cɛ rɛ kɛ ruac dee di̱t ŋu lɛl ŋi̱i̱c jɛ ŋu nan la nhɔk ni ri̱i̱dɛ. Ŋu nan la nhɔk ni Bantholon. Gat dee mi nan cual ŋu nhɔk ɛ cɛn tam ɛmɛni. Ɛŋu can kä wä go̱r kä Walgreen nɔ. Can kä wä go̱r kä dirɛ mɔ kä mi cual dirɛ. Ŋu can kä wä go̱r kä Goodwill ɔ. Kä ŋu can kä wä go̱r gua̱th ti kɔn tɔ cheap kä Family Dollar ɔ. Kɛ General Dollar gua̱th ti kɔn kɔa kä thi̱n kɛ dollar bɛ dhɛl bala wä kɔn ni duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yio̱w ɛn dee kɔ kä General Dollar. Ɛ jɛn la wakɔ. A kä thabun na kɔn. Ŋu wakɔ nööŋ kä Walmart ɔ. Kä thabun dee na kä wä nööŋ kä General Dollar mɔ kɛ wä kɔak kä dollar thi̱n. Kä ɣän thabun ti puan na bä. Ɛmɛn ti kɔn kueŋ kɛ rath ni bɛ dɛl ba kä la wä kɔk kä Walmart kɛ $5, $10. Kɔak kɛ $1 wun mɛ. Wän a kɔk kɛ $1. Good advisor kɛ wä bɛ kulɛ te ti ba serve. Bad advisor jɛn wanɛ kɔn wanɛ ni mi cɔal ɛn bä wä ni mi cɔal di. Kamɛ ŋäc kä Burlington. Bä wä ni Burlington. Ɛ bad advisor. Ŋän go̱rɛ wä ni muɔl. Ay. Ɛ walɛ bä go̱rɛ dam ni. Ay, ay, ay. Kä kalɛ kä teti kalɛ kɔnɛ ji̱ cäŋ mɔ dee teti ŋuan ti kɛ wä gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱n wɛ ana thin ɛ nɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱n wɛ ana thin kä Western world. Kä jɛn gua̱a̱n nɔŋ na wä bi na nuɛn. We looking for the good advisor. So jɛn an dee lar yɛn nɔ. Thank you so much. Interesting topic. Thank you so much. Jɛn bä ruac thin kɛ payɛ mɛ. Bɛ identify gɔaa. Bä ruac thin ɛ gɔaa kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔn cuc kä Western world kɛ gua̱a̱th mi bäär, canɛ lo̱c jɛ canɛ jek. So at this time nɛmɛ ca tuɔɔk Nyaruɔdɛ, I believe I will continue that topic all the time. Ey, gɔaa, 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 nya wuɔr ŋa̱c jɛ, jɛn bä kulɛ ruac thi̱n, ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ ben thi̱n. Ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɛ ben kä wä nɛnɛ, jɛn kuɛ la ni advisor, advisor mi gɔaa, ɛ cäŋ cu jɛ bɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Jɛn latdä. Cɛ ŋa̱c jɛ cu yɛn. Ŋa̱c jɛ yɛn man kä America mɛ cu yɛn, kä Australia cu yɛn, kä Canada cu yɛn, kä United States cu yɛn, kä Western world kɛɛliw. Ŋa̱c jɛ ɣöö cu yɛn. Ca yɛ pen yɛn ɔn ko lat ɛn kɛɛl ɔ kɔn diaal. Mänɛ yom ni cuɔ̱ŋ ni yom ni kɛɛl. Ca yɛ kui̱c nyɛrä. Ŋa̱cɛ yɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ tia̱a̱kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö cu yɛn more than wunä. I do know. Lakin ɣöö advisor, wänɛ mɛ kä description wayɛ bɛ lar bi lɔc tɛth biɛ ŋa̱c bä. Ɛn ɣöö kamɛ yɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Cä cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac, no. Cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac. Trust me, cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac. Thil ram mi bä mɛr mac, cuɔ̱ɔ̱ŋdun cä yɛ mac. Kä thil dueerɛ kamɛ ni kɛ yɛ dhatu. Cä muc ni yɛ blame, kä cä muc ni wuni bi lat ni bad advisor. Cä lat ni wun nɛnɛ ɣä, nɛnɛ yɛn nɛnɛ ɣä, ɛ cia cuc, ɛ kä yɛn ɛ cia ti ŋuan ɛ cia kɛ lät. Lat ni difference between bad advisor kɛnɛ good advisor. Jɛ lat ni nyamar. Thil lɛ mal nyin kä diɛl, nyin kun diɛl, ŋäc kɛ nyin kun diɛl ɔ cu yɛn. Yɛn bia bɛ lät ya cuc. Kɔn bä, kɔn wuni bä kɛ bɛ lat. Bɛ lat ɛn bad provider. Bɛ lat yɛ kɛnɛ good provider. Bä kɛ bɛ lat. Just come ni yɛ suggestion bä ruac kɛ mpayɛ mɛ. Kɛ between good advisor kɛnɛ bad advisor, kɛ good provider kɛnɛ bad provider. Kɛ provider ciɛ wi̱ci nuɔ̱nä kɛ ŋɔa cikɛ yuɔr piny bi ciɛ kuɔ kuɔ dɛn ɛ wä thäni kɛ lɛl mɛ no. Is between. Nɛ diaal lanɛ jɛ kɔn diaal. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ riɛkdan banɛ jɛ ŋa̱c kä banɛ jɛ solve di. Kawai kɛnɛ gua̱ndɔɔŋ nɛ wal. Lɛrɛ kɛ kɛ naarɔ bad advisor, good advisor kɛn di lɛrɛ kɛ kawai, lɛrɛ kɛ cieŋ kä lɛrɛ kɛ raar. Ko cɛ ŋic. But kɔn dee ti ci ti ni ɛn cor bä nɛy ni kɛ nyɛ nɛ jäl kɛ nɛy kä ci nɛy bä päl in däär ɔ bä ciaŋ nuɔrä bä cakɔ bɛ nyɔk yor thɔŋɔ. Cakɔ bä te in däär, cakɔ tekɛ kawai. Kä cakɔ tekɛ ciaŋ nuɔrä. Let me tell you honestly. Kɔn nɛy tëë kɔn ci na ben US, ci na wä kɛn na Australia kɔn wunä. Cakɔ tekɛ ciaŋ kawai. Kä cakɔ te ciaŋ cieŋ nuɔrä. Cakɔ ciaŋ cieŋ nuɔrä, cakɔ fulfill kɛɛliw. As a good advisor, as a good provider. Ya, bi, Simon bi nööŋ thilɛ mushkila, bi nööŋ tawali. Mi wajɛ wä tuɔ bi nööŋ. Ca jɛ bi go̱r nɛnɛ, ɛ ba ran ba dhulumu. Ɛn good advisor puɔ̱nydɛ luŋu kä ɛn good provider luŋu. That's what I was talking about. Nyɛn bä la ni jɛ. But kuala ni di rɛdɛ, ni guiy cɛ guiy ni jɛ kui̱n kui̱n ci lɔ yɛ tɛth alɔŋ kɛ ɣöö. Cɛ jɛn ɣöö, ta̱a̱ kɛ mistake ni. Te dämaar kɛ mistake ni, te nyimaar kɛ mistake ni, te nyimaar in dee diɛn kɛ mistake, te nɛ kɛ mistake ni. But kualɛ go̱o̱n ɔ banɛ kɛ kulɛ nööŋ kɛɛl. Banɛ kɛ kulɛ riny bi.